بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Slam Rebbi fell-awen, lɛeslama-nwen i tedwilt-nwen tacerɛit. Tamurt-nneɣ tesɛa azal. Tesɛa azal, tamezwarut, d tamurt n Sidi Rebbi. Tis snat, d tamurt iqublen aɛdaw, iqublen Fransa s lǧihad. Rebbi yenna-d: "ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون". بعدما أمرنا بالتقوى، "اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون". Lislam ilaq d netta i tmurt-nneɣ. Yella wa ad yili. Nekkni ass-agi acu ilaq ad nexdem? Tamezwarut, ilaq ddin n Sidi Rebbi ad as-nefk azal-is. Tis snat, lwaṭan-agi d lamana, ǧǧan-tt-id imezwura, nekkni ilaq ad t-neḥrez. Tis tlata, mačči d awal kan, xaṭi, mkul yiwen ad irfed ccan n tmurt-is deg umkan anda yella. الجميع خدام لهذا الوطن، وخدمة الوطن شرف، وكل واحد يخدم وطنه حيث أقامه الله.